U drugom kolu prvenstva Hrvatske u vaterpolu Poški je na bazenima Poljud dočekao Primorje. Splićani su u prvom kolu bili slobodni, dok su Riječani s 23 razlike slavili protiv još jednog kluba iz grada pod Marijanom, OVK Splita. Prvi gol na utakmici zabio je reprezentativac Srbije Marko Radulović, na drugoj strani uzvratio je Luka Buljan iz Peterca, pa se činilo da ćemo gledati puno neizvjesniju utakmicu nego što je na kraju ispala. Primorje je cijelo vrijeme bilo u vodstvu, a prva četvrtina završila je sa 6-3 golom Lena Dujmića. Momčad Igora Kinića nastavila se odvajati, pa je prednost rasla praktički iz minute u minutu do poluvremena 11-4 uz gol kapetana Tina Brubnjaka. Poški je nakon gola Luke dodaje za 7-4, sljedećih više od 10 minuta bio bez postignutog pogotka, sve dok taj niz nije prekinuo Vito Ćurković za 16-5. Bio je to ujedno i predzadnji gol Splićana, a zadnju četvrtinu Riječani su robili najuvjerljivije s čak 6-0. Taj zadnji gol za konačnih 23-6 zabio je Ivan Vukojević. Zaslužena pobjeda, naša pobjeda. Poška je pružio otpor na početku utakmice. Na kraju je presudila naša veća kvaliteta i mislim da nije bilo upitno uopće ko će pobijediti. Prvo bih čestitao ekipi Primorja na zaslužena 3 boda i mome kolegu Igoru Kiniću na dobro postavljenoj igri. Imali smo dobar plan igre koji je funkcionirao u početku, međutim jednostavno ekipa Primorja je prekvalitetna ekipa da bi je uspjeli parirati cijelu utakmicu. Bilo je tu kod moje ekipe stvarno dobrih elemenata vaterpolo igre koji smo uspjeli pretočiti u golove. Međutim, nama je najvažnije pobjeđivati ekipe koji su nama al pari i nadam se da ćemo u budućnosti sa dobrim treningom i dobrim igrama uspjeti u tom naumu. Najbolji strijelac utakmice bio je Marko Radulović sa 6, a pratio ga je i kapetan Tin Brubnjak s 5 golova. Kod Poška Luka Buljan zabio je 3. U trećem kolu Primorje, koje ima 2 pobjede, gol razliku plus 40, slobodno je, dok Pošk gostuje kod Solarisa.